Бу изменение аҕа биһиги Таатта улууһун улууһа бэйэтэ оҥорон таһаарар оттон бюджеппитигэр биһи бюджеппит 2 миллиард 800 онно 100 100 мөлүйүөнү биһиги бэйэбит биэрэбит. А так уоннааҕыта барыта высокоинновационный улуус диэҥҥэ олоробут республикаттан оннуттан кэлэр. Онно, например, биһиги бу республика ыытар сокуонугар Ону республика ыытар политикатыгар биһиги олох сөптөөҕүнэн ааҕабыт. Бу кини хайдах ылынар, хайдах этэр, хайдах барар даҕаны биһиги эмиэ онно сөбүлээбит. Тоойдоххо биһиэхэ манна Таатта улууһугар элбэх тутуулар, элбэх бу республика өҥүнэн биһи суолбут, биһи тутууларбыт, биһиэхэ ити Губжиханан да буоллун, министерствонан да буоллун, республиканан да буоллун элбэх котельнайдар тутулуннулар, онно тутуллаллар даҕаны. Онно биһиги ыалларбыт, биһиги дьоннорбут эргэлэрбит бу маннык аҕыс ый кыһыннаах эргэ олороммут центральное отопление холбоноллор олус үчүгэй. Ону манна биһиги ол утаран да диэн ол например ити мин этиэм этэ бу сокуон киириитигэр туох диэн бу сокуон главное тыа олохтооҕун күөмчүлээбэт диэн көрдүм. Бу кини буолар баһылык, ананар баһылык эппиэтинэһэ өссө үрдүүр диэн көрдүм. Бу элбэх двоевластие диэн уох буолар диэн көрдүм. Например, бу нэһилиэккэ кэллэххэ бу улуус полномочията, бу нэһилиэк полномочията диэн арахсыы буолар диэн көрдүм. Ити ити хаамай биһиэхэ дьоммутугар уонна бу түмсүүлээх буоларбытыгар хаамай сөптөөх көрүүлэр диэммин этэбин. А так бу туох одноуровневай Россия киирбитэ ырааппытынан бу Россиялар даҕаны оннук куһаҕан эбитэ буоллар Россия даҕаны бу сокуону утарыа этэ дии саныыбын. Онон бу биһиэхэ бу одноуровневай киирэрэ ордук диибин этэбин. То есть одноуровневая система кииритин кэнниттэн более эффективный расходование средств буолуо диэн. Да, оннук. Я хотер туох тахсыйыы. Ну, бюджеттер больше свободных средств баар буолуо диэн. Оннук обязательно баар буолуо диибин, тоҕо диэтэххэ биһиэхэ 470 тахха бу нэһилиэк уровенигар быыбардар буолаллар, республика үрдүө онно сүүһүнэн мөлүйүөн барар. Манна биһиэхэ 14 нэһилиэкпитигэр үс аҥаар даҕаны 5 миллион курдук, 4 миллион, 5 миллион барар. Хас быыбардар аайы, онон биһиэхэ манна быыбар хуоҕа суох буолара, например, биир өттүнэн үчүгэй. Дьон дьон даҕаны хайдыбат, дьон да арахсыбат буолар да бу быыбарга барар хаччы даҕаны атын условияҕа туттара уонна бу буолаары бу сокуон киириитинэн мин санаабар оттон этэллэринэн син биир нэһилиэк баһылыга бу туга үрдээтэҕинэ эппиэтинэһэ үрдээтэҕинэ хамнаһа эмиэ үрдүүр диэн уонна бу туох саҥа дьыл иннинэ туохха Москва куоракка баран федерацияны көсүһүүтүгэр үчүгэй бааты баһарбыттар онно уже киирэн одноуровневойга киирэн олорор туох да оройуоннартан премьер кэпсээбиттэрэ. Онно хамнастара үрдээн бюджеттэрэ арыый улааппыт этэ. Онон биһиги эмиэ бюджеппит улаатарын кэтэһэбит. Тоҕо диэтэххэ биһиги оттон высокодотационнай буоламмыт буолар улууспут. Онон бу республикабыт сокуоннар үчүгдүк оҥоһуллалларыгар уонна биһиги этиилэрбит республика этиитигэр сокуонугар этии бу оҥорор сокуонугар төрүт көмө буолуохтара диэн эрэнэбит.